Merhabalar, bugün sizlerle yapacağımız çalışma son zamanlarda oldukça moda olan göz kırlentimizin bütün ayrıntılarıyla yapımını paylaşıyor olacağım. Vakit kaybetmeden videomuzun yapımına başlayabiliriz. Göz şeklindeki kırlentimizin yapımı için gerekli malzemelerimiz: The Fabric yarnın pamuklu ribon ipi. İnternet sayfasından sipariş verebilirsiniz. Kullandığım renkler siyah, turkuaz, krem ve bej renk olarak tercih ettim göz kırlentimiz için. Pamuklu ribon iplerde kullandığım tığ numarası 6 milim. Şurayı baz alıyorsunuz. Tulip marka tığ kullandığım için. Şimdi bunları bir kenara alalım. Daha sonra benim bir tarafına yapmış olduğum göz kırlentimin şeklini bu şekilde vereceğiz ve gerekli bütün ayrıntılarını, püf noktalarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İpimizle göz şeklindeki kırlentimizin yapımına başlayalım. Parmağımıza ipimizi doluyoruz ve orta parmağımıza ipimizi 2 kez bu şekilde dolayarak sihirli halka oluşturacağım ve tığımı ipimin altından geçiriyorum ve 2 tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamızı bu şekilde sabitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra sihirli halkamızın içerisine 13 tane ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanımız için tığımızın üzerine ipimizi aldık ve sihirli halkamıza batıyoruz ve tekrardan tığımızı ipimizi dolayıp 2 kere de bu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. İpin rengi siyah olduğu için tam net olmayabilir. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Tığımı ipime doladım. Sihirli halkama batıyorum ve 2 kere de ikişer yani. Şimdi 2 tanesini birlikte aldım. Daha sonra diğerini alıyorum ve 13 tane bu şekilde ikili trabzan oluşturuyoruz. 13 tane ikili trabzan yaptığımız sıramızın sonuna geldim. Bir tane de başında 2 tane zincir çekmiştik. Toplamda 14 tane ikili trabzan olmuş oldu. Şu ipimizin, sihirli halkamızın kısa kalan ipini bu şekilde şu orta kısmında mümkün olduğu kadar delik bırakmayacak şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi şu ipimiz koptu, bir şey olmaz. Arkadan bunu birleştireceğim ve yürüteceğim için. Şimdi 2 tane zincir çekmiş olduğumuz kısmın şu tepe noktasına batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle bu şekilde birleştirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya birleştirmemizi yaptık ve bir tane de zincir çekip siyah ipimizi kopartıyoruz. Siyah ipimiz tamamlamış olduk. Bunu buradan koparttık. Bir tane zincir çekmiştik. İpimiz sabit kalsın diye bu şekilde siyah halkamız tamamlanmış oldu. Şimdi turkuaz rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bitiş yapmış, yani bitirdiğimiz kısımdan tekrar başlamıyoruz ki bu kısmı yükselmesin diye. Şuradan herhangi bir bölümden tığımızı geçirdik ve ipimizi de alttan bu şekilde alıp elimizi tutuyoruz ve 2 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu sırada bütün boşluklarımıza çift batacağız. Sadece ortaladığımız şu, yani şöyle göstereyim. Bu kısımla şu kısım, yani 7 tane buradan çift öreceğiz. 7 tane buradan çift öreceğiz. Bu kısımlara, ara boşluklara 2 tane zincir çekeceğiz. Şurada, yani şu kısmı oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi bu bölüme gelecek olan her sırada 2 tane batıyoruz. Ve ipimi de bu şekilde alttan yürüteceğim arkadaşlar. Her boşluğumuza çift batıyoruz. 7 tane olduktan sonra 2 tane zincir çekeceğiz. O kısmı göstermek için sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Ben sizlere öreceğim. Şu siyah ipi de şöyle arkaya alacağım. Daha sonra arkadan yürüteceğim. Bu şekilde çiftlerimizi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6. boşluğuma batıyorum. 7. boşluğuma battıktan sonra 2 tane zincir çekeceğim. Tam karşısı olmuş oluyor. Bakın bu şekilde yarısı burada kaldı, yarısı burada. Buraya 2 tane zincir çektim. Atlamadan hemen yanındaki boşluğuma devam ediyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 2 tane arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yine buralara çift batıyoruz. Sıra sonunda birleştirme kısmını göstereceğim. Turkuaz kısmımızın da ilk sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Karşılıklı olarak bunlar bu şekilde denk geldi. Birleştirme kısmımızın da belli olmaması için size bir püf noktası göstereceğim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve tığıma ipimi dolayıp 2 tane zincir çekmiş olduğum kısmın tepe noktasına batarak tığımı ipimden çıkarttım ve bunların, hatta şöyle göstereyim ben size kafanız karışmasın. Tığıma ipimi dolayıp batıyorum ve çıkarttığımda ikisini birden çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle bir üst sıraya geçmiş olacağım ben şimdi. Bir sıra daha bu şekilde turkuaz rengimden yapacağım. Işıktan ötürü renk koyu çıkıyor olabilir. Şimdi bir üst sıraya geçmek için de 2 tane zincir çektim. Ve tığıma ipimi dolayıp şu kısma, bakın şurada kaydırdığımız kısma gelip batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu kısmımı çift olmuş oldu. Daha sonraki sıramda tek yapacağım. Bir sonrakini çift yapacağım. Yani bu sıramızı da arttırmaları şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane çift, tek, çift, çift, tek. Yani bu şekilde bir çift, bir tek olarak şu kısma kadar yapıyoruz. Oradan yine arttırmayı karşılıklı olarak şöyle arttırma yapacağımız kısma geldik. Çünkü şu şekli, şu uzunluğu vermek için göz kırlentimizin burada şimdi tek gelmiş oldu. Şu kısma 2 tane zincir çekmiştik. Buraya 2 tane ikili trabzan yapacağım. Daha sonra 2 tane zincir çekeceğim ara kısma. Yine aynı boşluğa 2 tane daha ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Arttırmalarımız bu kısımdan uzaması için arttırmalarımızı bu şekilde şu kenarlardan da yapacağız. Tabi buralardan da yapıyoruz. Çok bu şekilde sadece buralardan yaparsak sivrilir göz şeklimiz. Şimdi yine aynı şekilde devam edeceğiz. Buraya tek batacağız. Daha sonraki boşluğumuza çift batacağız. Yine çift tek olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldim. Şurada bir tane zincir çekip birleştirdiğim kısma geliyorum ve şuraya, yani şu boşluk bıraktığımız kısımlara 2 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu turkuaz rengimizin bitişini göstereceğim. Burada 2 tane zincir çekeceğim ve kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yapacağım ve ipimi kaydırdım ve ipimi birleştirdim. Bir tane zincir çekip ipimi buradan keseceğim arkadaşlar. Bu şekilde ipimi kestim ve çıkartıyorum. Daha sonra bunu arkadan yürüteceğim. Evet arkadaşlar, göz kırlentimizin turkuaz bölümü de bu şekilde tamamlandı. Bitiş kısmımız burası. Yeni başlayacağımız nokta şurası olacak. 2 tane zincir çektiğimiz kısım. Şimdi krem rengimize geçiş yapalım. Krem rengimizi de 2 sıra bu şekilde ikili trabzan olarak örmüştüm ben. Şimdi aynı işlemi bu tarafta da yapacağız. İpimi bu şekilde geçiriyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Ve aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Çünkü bu kısımlarda arttırmalarımız 2 tane ikili trabzan oluyordu arkadaşlar. Ben zincirimizi de bir tane trabzan olarak sayıyorum. Bir de bu noktadan sonra, yani bu sıradan sonra bu arttırma yaptığımız, yani çift olarak battığımız kısmın hemen şu dibinden
artık batmaya başlayacağız. Buradan başlayacağız yani bu kısma geçişimizi. Çünkü şu kısımlarımızın yani kırlentimizin bu kısımlarının uzaması için oralardan arttırmalara yine devam edeceğiz. Yani bir tane batacağız ama buradan başlayacağız. Şimdi buraya da bir tane batacağız. Şimdi bu sırada arttırmalarımızı şu şekilde devam ettireceğiz. Yani buradan şuraya kadar 7 tane tek batacağız. Daha sonra şu kısımlardaki arttırma sayılarını örerken sizlere mantığını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bu ikinci tekimiz 3 tek, 4 tek, 5 tek olarak ikili trabzan yaptık. 6 ve 7. 7 tane bu şekilde tek battıktan sonra 8.'ye 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani aynı yere, aynı boşluğa çift batıyoruz. Daha sonra 2 tane tek yapıyoruz. Şimdi bir tane çift yaptık. Daha sonra 2 tane tek batıp bir tane çift yapacağız. Çiftlerimiz yani şunlar 4 tane olana kadar 2 tane tek, bir tane çift oluşturacağız arkadaşlar bu sıramızda. Şimdi bu üçüncü çiftimiz olmuş oldu. Bir tane daha ikili trabzan yapacağım. 2 tane ve dördüncü çift battığımız noktayı oluşturmuş olduk. Bakın şimdi böyle göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. 7 tane tek bıraktık. 8.'ye çift battık. Daha sonra 2 tek, 1 çift. 2 tek, 1 çift, 2 tek, 1 çift. Çiftlerimiz 4 tane olana kadar bu şekilde arttırmalarımızı yaptık. Daha sonra geriye bakın orada 7 tane kalmıştı. Burada da 7 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şuraya da tek batacağız. Çünkü artık bundan sonraki sırada şöyle yakınlaştırayım, şu kısımlara bu tarafa geçerken buraya batacağız. Bu sıramızdan da buraya geçerken şu kısma çift batacağız. Pardon, buraya batıp öyle geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden şu kısımlarımızın uzun olması için batışlarımızı şu göstermiş olduğum kısımlara mutlaka batın arkadaşlar. Daha sonra sıra sonunda yine birleştirmemizi anlatmış olacağım sizlere. Bu sıramızın da bu şekilde sonuna geldim. Şuradaki yapmış olduğum arttırma sayılarını karşıda da uyguladım arkadaşlar. Yani 7 tane tek bırakıp daha sonra çift battım. 2 tek, 1 çift, 2 tek, 1 çift, 2 tek, 1 çift. Çiftlerimiz 4 tane olana kadar yaptım ve 7 tane de buraya tek battım. Pardon, 6 tane batmış oldum. Şu kısımlara da artık bundan sonra şu kısımlara da tek batacağımız için 7.'yi de bu şekilde oluşturmuş olduk. Arttırmalarımızı yapmak için şu 2 tane zincir çekmiş olduğumuz kısma batıp 2 tane ikili trabzan yapıyoruz buraya. Daha sonra bir üst sıraya geçme kısmını yine anlatacağım. Şu aradaki boşluğa bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Birleştirmemi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde tığımdan çıkarttım ve hepsini aynı anda alıyorum arkadaşlar. Şimdi bir üst noktaya geçmek için 2 tane zincir çektim. Buraya bir tane bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bu ikinci bu da ikinci ikili trabzanımız olmuş oluyor. Hemen şu dibindeki boşluğa batacağım. Burada şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu boşluğa çift batacağım. Çünkü arttırmalarımı artık şuradan sivrilmesi için hemen şu dibindekine batıyordum ama şurada zincirimiz olduğu için biraz zor oluyor. O yüzden başlangıç noktamda bu kısma çift batacağım arkadaşlar.
Ve bu sıradaki arttırmalarımı, yani şu kısımlarda hiç arttırma yapmadan devam edeceğim. Ama şu uçlardaki anlatmış olduğum kısımları, arttırmaları yapmaya devam edeceğim. Bütün boşluklarımıza tek olarak ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arttırma yapmadığımız sıramızın sonuna geldim. Tabi bu kısımlarda dediğim gibi yine arttırmalara devam ediyoruz. Ve şu çıkış, yani şu kısımların daha uzaması için dediğim gibi şu en son sıradaki trabzanın tepesine de batmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sıramın sonuna geldim ben. Şu arttırma yaptığımız kısımlara yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra birleştirmemi yapacağım. Bu kısma 2 tane zincir çekiyorduk ve şu zincirimizin tepe kısmına batıp kaydırarak bu şekilde birleştirmemizi yaptım ben arkadaşlar. Şimdi bir tane de zincir çekip krem rengimizin de bu şekilde sonuna geldik. İpimi kesiyorum ve bu şekilde tığımdan çıkarttım. Sökülmemesi için oraya bir tane, o yüzden en son olarak zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi kırlentimiz bu şekilde şekil almaya başladı. Son rengimize geçişi de tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi bitişimiz bu kısımda. Karşı taraftan bej rengimize geçişi sağlayacağız. İpimizi bu şekilde tutup karşı kısma bu şekilde ipimizi 2 tane zincir çekip sabitliyoruz arkadaşlar. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu ipimi de arkadan bu şekilde yürüteceğim. Şimdi hemen dibindeki, bakın şuradaki boşluğu atlamıyoruz. Buraya da bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırada arttırmalarımızı yine hani şu şekilde şuralardan daha çok arttırma yapacağız arkadaşlar. Bir buralardan bir de şuradan zaten arttırmalarımızı yapıyoruz. Şimdi 11 tane tek batıp daha sonra çiftlerimizin sayısını sizlere vereceğim. Şimdi bu birinci oldu. Ben hızlı hızlı yapacağım sayarak. Birinci oldu. İkinci ikili trabzanımız 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 arkadaşlar. 11 tane tek olarak bu şekilde batıyoruz. Daha sonra buraya 12.'ye çift battım. Çift, yani 2 tane ikili trabzan yaptım aynı boşluğa. Daha sonra 3 tane tek batacağım. 1 2 3. Bu kısma çift batacağım arkadaşlar. Şimdi 3 tek bir çift olarak bu arttırma kısımlarımızı oluşturacağız. Çiftlerimiz bu sefer 5 tane olacak arkadaşlar. Bir alt sırada, yani şurada 4 taneydi. Burada tabi büyüdüğü için kırlentimiz. Şimdi kaç tane olmuş oldu çiftimiz? Bakın 1 2 3. 2 tane daha yapacağız. Aralarda 3 tane tek batıyoruz. Bir tane çift batıyoruz. Yine aynı işlemi tekrarlayıp daha sonra teklerimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya da çift batıyoruz. Toplamda yine ben şimdi sayılarını sizlere şöyle net olarak vereyim. 11 tane tek battık. 12.'ye çift. 3 tane tek, bir çift. 3 tane tek, bir çift. 3 tek, bir çift. 3 tek, bir çift. Toplamda şu çiftlerimiz 5 tane oldu arkadaşlar. Geriye kalan sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu. Bir sayı, yani şurayla bir sayı fark etti. O da çok sorun değil. Aynı işlemi yani gözümüzün
Bu karşı tarafına da yapacağız arkadaşlar. 11 tane tek bırakıp arttırmalarımızı o şekilde devam edip şu sıra sonumuzda tekrardan anlatacağım. Sıramızın sonuna geldim ben. Şimdi bir tane zincir çekip daha sonra tığımızın üzerine alıp birleştirme kısmımızı bu şekilde yapıyorduk. Birleştirmelerimiz belli olmasın diye hepsini aynı anda bu şekilde ipimizden çıkartıyoruz arkadaşlar. Üst sıraya geçmek için de 2 tane zincir çektim. Hemen zincirimin şu boşluğuna bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde burası 2 tane ikili trabzan olmuş oldu. Hemen dibindeki boşluğa şu kısma batıyoruz arkadaşlar. Buraya tek batacağız. Bu kısımda da arttırmalarımızı şöyle bir sayı vereyim size. Daha doğrusu hani size de bir kolaylık olsun diye. Şurada 11 tane tek bırakıp burada arttırma yapmaya başladık. Şimdi bu sıradaki arttırmalarımızı da şu kısımlara yine tek batıyoruz. Çift olarak başladığımız kısımdan bir önceki boşluğa çift batacağız arkadaşlar. Buraya çift batıp 3 tek 1 çift 3 tek 1 çift olarak alttaki gibi devam ediyoruz. Altta 5 tane çiftimiz oluşmuştu. Üstte şimdi 6 tane çiftimiz oluşacak. Yani bunu bu şekilde sayılarını tamamlayalım. Karşı tarafı da yapalım. Bir üst sıraya geçişte yine sayıları vereceğim sizlere. Tekrardan hani videomuzu uzatmayalım, sıkmayalım sizi. Bu kısmı tek oluşturacağız. Tek batacağız. Şuraya çift batıp daha sonra 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi göz kırlentimiz bakın büyümeye başladı. Ben son 2 sıra daha öreceğim. Yani şu kısımları, bej rengimizi 2 sıra daha hiç arttırma yapmadan, buralarda arttırma yapmıştım zaten. Şimdi sadece şu kısımlarda, yani sivrilmesi gereken kısımlarda arttırmalarımı yapacağım. 2 sıra daha öreceğim. 2 sıra sonunda da birleştirmemizi yapacağım. Birleştirmeden önce mutlaka tersinden ütüleyin arkadaşlar. Yani çünkü bakın ben şimdi hani tabi burada şimdi arttırmalar fazla olduğu için en son 2 sırada düzelecektir bu. Ama yine de daha düzgün olması için kırlentimizin dikmeden önce, yani birleştirmeden önce mutlaka ütüleyin. Ben son 2 sıramı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, göz kırlentimizin ben son 2 sırasını demiştim arttırma yapmadan, tabii şu kısımlarda buralardan arttırmalara devam ettik. Bitirdim ve ütüledim. Ütülemeden önce şuralara hafif bombelenme oldu arkadaşlar. O sorun değil. Ütülediğinizde bakın bu görüntüyü alıyorsanız demek ki doğru yoldasınız. Şimdi ikisinin birleştirmesini size göstereceğim. Aynı zamanda şu anki ölçüyü de sizlere vereyim ben. Şimdi şuradan uzunluğumuz kaç santim olmuş onu bir ölçelim. Buradan sonuna kadar 47 santim olmuş arkadaşlar. Şu yukarıdan da yani 30 santim olmuş şu kısmımızda. Şimdi bitirmiş olduğumuz kısımdan ipimizi kopartmadım. Daha önce örmüş olduğum gözümüzü şu şekilde, ikisi de düz tarafı bu şekilde birbirine, hani dışarıdan düz tarafı gözükecek şekilde olacak ve ipimizi yine parmağımıza doluyoruz. Bakın şuradan zaten arttırmalar yaptığımız kısımdan, şunu şöyle hatta göstereyim. Şöyle tutarak buradan başladığımız kısımdan şöyle geçireceğiz. Kaydırma yöntemiyle birleştirme işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Bunu buradan battım ve geçiriyorum. Şimdi bir alttaki, bir üstteki kırlentimizin bu şekilde batıyoruz. Bir de alttakine batıyoruz ve ipimize tığımızı aldık
bu şekilde kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. İz sürme tekniği de deniyor. Bu tekniğin ismini bir üstteki ipimizi alıyoruz. Bir de alttakine geçirdikten sonra tığımızı bu şekilde kaydırma yaparak kırlentimizi birleştireceğiz. Şimdi bunu ben şu kısma gelene kadar bu şekilde birleştirme yapacağım arkadaşlar. İçerisine de şöyle bir elimde bir kumaşım vardı benim. Şöyle bir ölçü alıp bu şekilde kestim ve şuralardan diktim. Daha sonra çevirdim. Bu kısmı da bu şekilde açık bıraktım. Bu kısmı şuraya kadar tamamlayayım. Daha sonra içine koyup boncuk elyaf geçireceğim arkadaşlar ve bu kısımdan da dikeceğim. Buna kesinlikle astar gerekiyor iç kısmına, şu delikli olduğu için buradan boncuk elyaflar çıkar arkadaşlar. O yüzden siz bunları isterseniz, yani kumaş elinizde varsa veya bunları satın alabilirsiniz. Yastıkların içlerine geçirilen astar kumaş gibi bunlar. Tabi pamuklu bunlar aynı zamanda. Bu şekilde dikip kırlentinizi astar yapabilirsiniz. En son yine ben doldurduktan sonraki halini de yine göstereceğim. Bir de şu kenar kısımlara püskül yapımını anlatacağım arkadaşlar. Şimdi burayı tamamlayayım buraya kadar. Daha sonra görüşürüz. Ben elyafla doldurdum bu şekilde. Önce tabii içine, astarımızın içine biraz elyaf koyup daha sonra içine yerleştirdim göz kırlentimizin. Şimdi şu kısmını normal iğne iplikle şu şekilde şöyle teller gibi dikeceğim arkadaşlar. Daha sonra şuradan birleştirmemi yine yapmaya devam edeceğim. Bundan sonra kırlentimiz bitmiş olacak. Duruşu da en son duruşunu zaten göstereceğim sizlere. Şurayı da şu şekilde görün istedim. İsterseniz fermuar koyabilirsiniz. Ben aynı bu şekilde birleştirmeye devam edeceğim. Yani fermuar ya da başka bir şey koymayacağım arkadaşlar. Bunu da size fikir olsun diye bu şekilde göstermek istedim. Evet arkadaşlar, göz kırlentimizin bitmiş haliyle bu şekilde karşınızdayım. Ben şu kısma püskül yaptım. Bunun yapımını da sizlere anlatacağım. Çünkü bu kısmı henüz yapmadım. Ve şu kısımlarını da birleştireceğim. Yani buraya bağlayacağım kısma da şöyle 2 tane boncuk taktım. Ahşap boncuklardan. Ben gözümüzün bütün renklerinden bu şekilde püskül yaptım arkadaşlar. İsterseniz tek renk, isterseniz bütün hepsinin rengiyle bu şekilde püskül yapabilirsiniz. Şimdi sizlere püskülü nasıl yaptım onları anlatacağım arkadaşlar. 4 renk ipimiz vardı. Şimdi bu ipimizi hepsini bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra parmağımızdan bunu bu şekilde burada tutup şu parmaklarımızı biraz açalım ki püskülümüz uzun olsun. Bunu bu şekilde birkaç kat, yani istediğiniz kalınlığa gelene kadar bu şekilde geçirdim. Daha sonra şimdi buradan makasımla kopartacağım şu kısmı ve şuradan bağlayacağım. Daha sonra keseceğim arkadaşlar. Şimdi birleştirme yapacağımız kısmın rengi bej olduğu için bağlama kısmımı da bejle yapıyorum. Burayı şimdi sıkı bir şekilde 2 düğüm atacağım. Çözülmemesi için. Şimdi bu şekilde 2 tane düğüm attım arkadaşlar. Şu kısımdan da püskülümüzün altını kesiyoruz. Bunu bu şekilde kestik. Şimdi şu kısmımızı şurada şunu bağlayacaktık. Kırlentimizin şu kenarına şöyle elimizle düzeltiyoruz. Daha sonra şu kısma boğum yapacağız. Yine bu renk tabi sizin tercihiniz. İstediğiniz renk burayı boğum yapabilirsiniz. Ben bej rengini tercih ettim. Bu şekilde burayı sıkıca böyle geçirdim arkadaşlar. Şimdi bunu da 2 kez sıkıca boğum yaptım ki şu kısmımız biraz böyle kabarık dursun diye. Şimdi buradan 2 tane düğüm atacağım.
Daha sonra şunları daha ince bir tığ yardımıyla şu altta alacağım arkadaşlar. Bu alt kısımda arada kalacaktır. Çok fazla gözükmeyecektir. Şimdi diğerini de buradan bu şekilde geçireceğim. Daha sonra şu alt kısımlarımızda bozuklukları yok etmek için makasımla bunları bu şekilde düzeltiyoruz arkadaşlar. Birazcık daha şu uzun kısımlarını keselim. Bu şekilde düzeltiyoruz püskülümüzü. Daha sonra şu kısımlarına bir tane buradan, bir tane de buradan ben boncuk geçirdim. Bu ahşap vernikli boncuk. Yine bunu da The Fabric Yarn'ın sayfasından temin edebilirsiniz. Bunu bu şekilde geçireceğim. Biraz tabi ipim kalın olduğu için geçirmesi biraz zor olabiliyor. Şöyle tığımdan yardım alacağım. Bunu geçirdim. Diğerine geçirip şu kısma birleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde göz kırlentimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, kırlentimiz bitti ve bitmiş hali tamamıyla şu anda bu şekilde duruşu. Birleştirme kısımlarımız bakın bu şekilde oldu ve kesinlikle belli olmuyor. Ben iki yüzünü de aynı şekilde ördüm, biliyorsunuz göstermiştim yaparken. Bu şekilde kırlentimiz bitti. Ben size alternatif olarak bir de yuvarlak örmüş olduğum kırlentimi yine göstermek istiyorum. Bu şekilde ikili olarak da örebilirsiniz. Hatta orta kısmını farklı yaptım bu şekilde. Yuvarlakla göz şeklinde olanı beraber kullanabilirsiniz. Size model olması açısından bu şekilde bir de yuvarlağını göstermek istedim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, gelecek olan videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen.